Zikomo. Ife abungwe la Malawi Energy Regulatory Authority tabweraso lero pa 1 April 2026 kuzalongosola zinthu zingapo zokhudzana ndi mtengo wa mafuta umene wakwera kuyambira 1 April 2026 tsiku la lero. Ndikumbutse pang'ono tisanapitilize amalawi onse kuti pa 20 January 2026 tinabweraso pano ndikulongosola za mtengo wa nthawi imeneyo ndi zifukwa zake zimene zinapangitsa kuti mtengowo ukhale ngati wakwezedwako kuti zinthu zina ndi zina zipitirire kuyenda bwino. Mtengowo unali okhazikika ndithu kwakuti sitinayembekezere ndithu kuti mwapafupifupi tingathenso kukwezaso mtengo uja. Mukukumbukira bwino kuti cham'mali chimomwemu tinatulusaso chikalata kuti atafufuza atapanga chilichonse review iliyonse yachitika chifukwa choti timachita review imeneyi mwezi uliwonse. Bungwe lathu la MERA linapeza kuti mtengo uli bwinobwino sukufunika kusuntha, kotero kuti mu nthawi imeneyoyo tinalengezaso kuti mtengo ukhala chimodzimodzi susintha, ndipo sunasinthedi nthawi imeneyo. Tinapitiriza mtengo wa January, koma tinanenanso mu nthawi yomweyo kuti patha kukhala mukufufuza kumene tizifufuza mwezi uliwonse, kupanga review mwezi uliwonse, kuyang'ana zosintha zonse. Patha kukhala kusintha kwina kumene nthawi inake kutatu kwachitika muzauzidwa bwino lomwe. Makamaka tinanena molingana ndi nkhondo imene itangobuka kumene ku Middle East, kumayiko kwa aluya kumene kumachokera mafutawo. Tinanena kuti bungwe lathu, bungwe la MERA, likuyang'anira nkhondo imeneyi mwachidwi kuonetsetsa kuti zochitika zake zikuyenda motani molingana ndi kabweresedwe ka mafuta mdziko lino. Mwa masabata anayi apitawa nkhondo ili chikhalire, kafukufuku ameneyo, review imeneyo yakhala ikuchitika kuyang'ana kuti zikuyenda motani ndi mwina motero. Mukuyang'ana mmene momo mwapezeka kuti mwachitika zinthu zazikulu molingana ndi kusintha kwa mtengo wa mafuta dziko lonse lapansi, mtengo oitanisira mafuta kuchokera kumene amapangidwira kuja. Chifukwa choyambirira tikuyenera kudziwitsitsa kuti ku Malawi kuno mafutawo choyamba sitipanga kapena kupanga even process, sitimapanga process, timati refinery tilibe. Mafuta onse amene timagwiritsa ntchito mdziko lino timachita chogula kuchokera mayiko akutali kwa aluya kuzera pa nyanja ya Mchere kuzafika kwathu kuno. Monsemo ndi mtengo ndithu umenewo. Choyamba ndilongosole mphamvu za bungwe la MERA. MERA likutenga mphamvu zake yoyang'ana kuunikira ndi kupereka mtengo okhudzana ndi mafuta ndi mphamvu ndi zina zotero kuchokera mu Energy Regulation Act. Tili ndi lamulo lokhazikika limene bungwe la MERA linapatsidwa mphamvu kuti lizitha kuchita kauniuni wa mitengo ndi kutha kuvomereza mtengo umene anthu azigwiritsa ntchito pogula zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi mphamvu kapena mafuta. Kwa lero ndi kwa mafuta. Pochita izi bungwe la MERA limaonetsetsa kuti mtengowu ukhale ndithu womverera, osapweteka, koma woyenerera. Womverera, osapweteka, koma oyenerera. Oyenerera kumbali yanji? Oyenerera kuti pamene uli womverera mtengo umenewu ukhalenso mtengo onena kuti anthu amene amabweretsa katunduyo kuchokera mayiko akutaliwo athenso kukwanisa kubweretsa katundu uja. Chifukwa kukhala ndi mtengo omverera okha katundu palibe ndiye kuti munthu sitinamuthandize.
kapena kukhalanso ndi katundu amene sakugwirika ndekuti so even munthu wopanga business sitinamuthandize. Ndiye pa ntchito imeneyi imene bungwe la Mera ili nayo, ntchito yawo ndikupangano balance, kuonesesa kuti ma interest ambali zonse akuyang'anidwa bwino. Munthu wogula ndi kugwirisa ntchito mafuta athe kukwanisa kutero, komanso munthu wobweretsa mafuta kuchokera m'mayiko akunja akutaliwo athenso kukwanisa kutero, potero kuti dziko lathu lizitha kukhala ndi mafuta nthawi zonse. Balancing Act imeneyi ikuchitika mwa ma review ndanenaja kuti kauniuniyu amachitika mwezi uliwonse, nde mwezi uno mwezi uwu wangothawu wa Marichi wachitika, koma kuchitika kwakukulu kwa mwezi uwu kusuntha kumene kwachitika kwadza kamba kavuto la nkhondo limene likuchitika ku Middle East, chifukwa mukudziwa bwino mafuta amene timagwirisa ntchito amachokera madera kumene kuli nkhondoko pakadali pano. Nde kudera kumenekoko mafuta wa chifukwa choti amayenda pa nyanja, pali njira zake zimene amayendera. Njira yokhayo imene imatulusa mafuta kuchokera kumenekoko kubweretsa kwathu kuno kudera la Iran kumene kuchitikira nkhondoko, kuli malo amene akumatcha kuti Strait of Hormuz, ndikanjira ndithu kakhwawa kuti pali madzi ambirimbiri, koma pali njira ndithu kuti kodutsira kwina ayi, koma kodutsira ndi pamene popo. Stima zonse zapanyanja zonyamula katundu wathu kuphatikiza mafuta amenewa zimadutsira pamenepo, koma chifukwa cha nkhondo imeneyi malo aja anatsekedwa. Eni ake akumaloko anatseka kuti palibe amene akudutsa. Ndipo bungwe lanu la Mera lakhala likufufuza kuyang'ana bwino kuti kodi pamalo pamene papa ndondomeko yake ikuyenda motani. Tsiku ndi tsiku timakhala tikutsatira nkhani za kumeneko. Pakadali pano malo amenewo akadali chitsekere, kotero kuti katundu sakudutsapo, kuphatikizapo mafuta sakudutsa. Tsopano ngati mafuta sakudutsa pamalopa, chimachitika ndi chani? Mafuta ngati sakudutsa choncho, chimene chimachitika ndi chonena kuti mafuta amene alipo ochepa mapoti kumene timatenga mafuta zimakhala kuti nthawi imene amatseka kuli mafuta ena ndi ena, komanso kuli anthu ena ali ndi njira zawo, mwina apeza mokambitsana mwina ndi ali ndi mafuta amenewo chifukwa chonena kuti kwina kuja sakubwera, anthu amakanganirana tsopano chifukwa aliyense akufuna dziko lawo likhale ndi mafuta. Mukukanganirana mmene muja mtengo umapita patsogolo. Ukapita patsogolo choncho kukutanthauza kuti mukanyamulaso kuti muafikise kumene mukufika ngati kumudzi kuno, ndekuti mafuta aja muafikisaso pa mtengo wokwera kwambiri. Komanso kupatula pamene popo mafutawo nthawi zambiri chifukwa chokuti akusowa, mumayenera mupange chotheka kuti ndalama zanu muzitha kukhala nazo zokwanira kuti pamene apezekepo muthe kuatenga mafuta aja. Musachite kukhala mthumba kwa kuti mafuta apezeka nde mukuthamanga ndalama palibe. Mafuta apezeka anthu ena ali ndi ndalama agula mafuta aja. Ndi chifukwa chake mitengo imayambano kuyang'anidwa kuti kodi mmene nyengo iyi ikuyendera, mmene nkhondo ikadali mkati, mmene mafuta akusowa, mmene akukanganirana, mmene mtengo ola iliyonse ukupita patsogolo, kodi munyengo ina mafuta azapezeka bwanji? So munthawi imeneyoyo, pa nthawi imeneyoyo mumafunika mutengeretu mafuta aja, mugule, muzisunga nkumanyamula pang'ono. Zimenezi zakhala zikuchitika, koma kuti zipitirire bwino mtengo ukuyenera ukhale
omverera kumbali ya ogula but komanso omverera kuti anzathu amene akubweretsa mafuta aja athe kubweretsa mdziko muno mosavutikira. Ndi chifukwa chake mtengo umenewo waunikidwa makamaka pali petrol, Jet A1 mafuta andege amenewa, diesel, ndingobwerezaso petrol, diesel, mafuta andege amene timati Jet A1 ndi industrial kerosene, parafini. Ndi zimene zafufuzidwa ndikuziona kuti kauniuni wache mitengo yake mene ikuyenderamo, chifukwa chokuti mitengo yo yapenga kumenekoko. Tikaphatikiza zonsezo kubweretsa phatikiza zonse zofunikira, misonkho, matransporti, manyamulidwe osiyanasiyana, handling charges kuti mafuta awaziyezedwa azinyamulidwa pamakhala ma charges zonsezo. Tikaziphatikiza zaonesa kuti pakuyenera kukhala kusintha. Nde kusintha ko bungwe lanu lamera chifukwa chakuti lili ndi ntchito yopanga balance. Mtengo ukhale omverera komanso ukhale okwanisa kubweretsa katundu. Amakhala akupanga balance zimenezi nkuonesesa kuti ngakhale kusintha kuli kwakutali kwambiri, masinthidwe a mtengo wa papampu akhale moyenerera mogwirizana ndi kuyang'ana pa chizungu timati ma average, kuti kuonesesa kuti mtengo usapweteke kwambiri Amalawi koma katundu yonso amene ali mafuta amene timagwiritsa ntchito athe kupezeka. Ndiye zonsezo azizukutazukuta aziyang'ana apeza motere. Poyambirira ndiyamba ndi petrol ndi diesel. Petrol wasintha mtengo kuchokera pa 4,965 kwacha kufika pa 6,672 kwacha. Kusintha kwake kuli 34%. Kuchokera pa mtengo mene unali wadzulo kufika pa mtengo wa lero, kusintha kwake kumeneko 34%. Diesel wasintha motere. Mtengo umene unalipo pa dzulo unali 4,945 kwacha. Tsopano mtengo kuyambira lero ndi 6,687 kwacha. Kusintha kwake ndi 35%. Mtengo mmene tanenera wayamba kale kugwira ntchito kuyambira lero. Mafuta a ndege komanso ndilo kusoli ndisanapitirire kuti kusintha kumeneku kutatchulapo mapesenti, kuti kusintha kwake ndi 34, kusintha kwake ndi 35. Mapesenteji awawo akubwera chifukwa chonena kuti zinthu zonsezo zikaunikidwa tili ndi njira imene timati automatic pricing mechanism, imene ndi ndondomeko yokhazikika, imene kusintha kwa zinthu kuja kukayikidwa mu ndondomeko imeneyi kumaonetsa kuti kusintha kwa mtengo kukuyenera kukhala motere. Kotero kuti chiganizo cha mera chimatsogozedwa ndi njira imeneyoyo polingalira ndi kusintha kumene kwasintha kumene talongosola kuja. Panopa kusintha kwakukulu kwabwera chifukwa cha mitengo ndi kusowa kwa mafuta chifukwa cha nkhondo ija. Jet A1 awa ndi mafuta andege. Mafuta andege kusintha mitengo yapa international kunali kwakukulu zedi. Tikaphatikiza kusintha kumeneko mwachitsanzo ndingakupatsireni mafigala motere kuti kuyambira mtengo oyamba wa January kuzafika March, masinthidwe ache pa mtengo ogulira katundu kumene amachokerako wasintha